Importante pa bisa ku akinan tambe nos a haya konseho di CAFT na dos okashon. Dia 24 di novèmber último, CAFT a pidi nos pa rekordá e kompanianan estatal pa nan manda e plaka di rekorte aki pa gobièrnu. I banda di esei e ora einan a dia 29 di, perdon, 29 di novèmber, CAFT ta pidi pa mantené e rekorte aki den sektor semipúbliko te ora ku Konseho di Minister di Reino disidí otro. Pues esaki ora einan e ta un, manera ta bisa, e ta un rekisito, e ta un kondishon pa Aruba por haya e sosten di likides i e ora einan p'esei nan a rekordá nos dia 29 di novèmber ku akinan klaramente ta ku mester keda kumpli ku e kondishon aki te ora ku Konseho di Minister di Reino haya disidí diferente. Pues mi a tuma un rato tambe lokual ku tin pone e frasenan ku tin den e karta pa asina e ora nan ilustrá boso di lokual ku ta e partinan ku CFT ta pidi nos ariba esaki. Pues esaki ta e dos informashonnan ku mi kier a trese dilanti awe na boso konosementu, kual ta e parti dus di supsidio di salario, e gratitut na tur esnan ku a traha ariba esaki, i di otro banda tambe e kobransa i tambe lokual ku bo ta mira CAFT su rekomendashonnan ariba esaki pa e por yega den kaha di gobièrnu. I di otro banda tambe a duna un splikashon di e rekorte pa lokual ta trata e kompanianan estatal i kon esaki ta den 2020 i kiko tur ta lokual ku CAFT tambe ta konsehá ariba e parti aki pa asina ora nan tur hende por tin informashon di ke se trata ariba e dos temanan aki importante pa nos pais.